Хәлабзиақәа, уаха еиҭа ҳаиқәшәоит ҳсалон «Витраж» аҟны. Ааԥхьара раҳҭеит актиорцәа, ашәҟәыҩҩцәа, амузыкантцәа, асахьаҭыхцәа. Уаха ҳаиқәшәоит Аԥсны жәлар рартист Заур Ҷанба. Хәлабзиақәа, аҩызцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа шәахьааиз, иахьа ҳзеиқәшәо Аԥсны жәлар рартист Заур Ҷанба зегьы даараӡа ибзианы ижәдыруеит. Сгәы иаанагоит, Заур иаҳзеиҭеиҳәар сҭахуп ирҿиаратә мҩа, арежиссиорцәа, актиорцәа, аус зциуаз, иара абри атеатр иадҳәалоу аҭоурыхқәа, нас азҵаарақәагьы цәырҵыр ҟалап, уигьы ишәҭап ҳәа сгәы иаанагоит, саргьы азҵаарақәа сымоуп, уажәы азҵаарала салагаӡом, уи азын ажәа иаҳҭап ҳасас Заур Ҷанба. Бзиара жәбааит зегьы абра, сыхьӡала иизаз зегьы, шәара шәзыҳәангьы абзиарақәа рыла џьабаа жәбоит, џьабаа збоит, Анцәа иааҳамҭан, сшәыкәыхшоуп зегьы, бзиа шәызбоит. Бзиа шәызбоит, ԥхьаӡа анаурқәа рыла ҳалагт, Васили, Қарҭ ҳанҭаз. Анаурқәа, Нели Ешба иԥлыргылаз. Уи лара лзыҳәан идипломныйын, ҳара ҳзыҳәан егьдипломныйын, егькурсовойын. Избанзар, аиҳабырақәа ркурсқәа итәаз сыфа шәа уахь иҳалан, аԥсышәала ҳахәмаруан. Арахь аиҵбыра курсқәа рҿгьы абри анаурқәа рыла ҳалагеит, насгьы ақырҭқәа рҿы қырҭшәала аус ҳауан, Николаи сареи. Абас ҳаан. Софа бгәаӷ. Деревенские девушки же смрыччеит зны. Вика Ромео и Джульетта дыхәмаруан, Джульетта лроль. Дипломный спектакль, да, қырҭшәала акәын ҳзыхәмаруаз. Избан, ақырҭшәала дыхәмаруан, ажәақәа лыздырӡомызт, аха убас илҵеит, лара илтәны, лара илтәны илҳәон. Нас акурс анраҳҭоз аан, илыцхәмаруаз Ҷалиӡе Радам ҳәа даан, на отлично Қарҭ ашкол далгахьан егьи. Иԥшра-исахьа ԥшӡан, Маиковски ирольгьы дыхәмархьан уа. Изхысҳәаауаз, иҟалозар, ларгьы даҽа дубльк длыман. Адубльгьы даара дыԥшӡан, аха уи баша портретны. Аусура усҟан ус лызӡоз. Нас Радам, ҳкурс згоз диҳәеит, иҟалозар, Вика дсыцхәмарц, аԥхьатәи аспектакль Вика дсыцхәмарааит иҳәан. Изуҭаху уара, иҳәеит, ани дыҟами иҳәан. Уи дыҟоуп, аха уи сылҿаԥшыр сзыцәшәаӡом, актиорски мастерство усҟан исымаӡам, ари уналҿаԥшлак иуҭаху-иуҭахым, иаҭаху улырҳәоит, иҳәеит. Абас, ажәеинраалақәа убас илҳәон қырҭшәала. Лара илтәны егьжәеинраалан, ажәеинраалаҿы егьжәеинраалан, аха ижәеинрааламшәа, ус иажәошәа, ус еиҭалҳәон убас. Анаурқәа аагеит, нас иалақәам зегьы Зоиа Џьанџьалгьы далан. Ари Нага далазар, уа дыҟан. Далаз, уа дҳацхәмаруан. Ари Нага. А? Рушьни, Чуаз Серожа, да, Чуаз Серожа, нас уаҳа иҟаз Света Дба, Ермолов, да, Ермолов дышԥаҟамыз, Ермолов агәҭа игылаз иара иакәын. Абас уи, абри иааганы ибзиангьы рыдыркылт, ибзиангьы рыдыркылт. Нас Голый король дцеит, Ҳасау. Уи ара, да, Голый король дцеит. Голый король аамышьҭахь иҟаз, маҷ ыҟазма, арҭ зегьы. Голый король аҿы. Голый король аҿы. Да. Аповар ирольгьы, адирижиор ирольгьы сыхәмаруан. Аха Нели дсыҳәеит, лҳәеит, абра, лҳәеит, ҩ-рольк ауп, ажәақәа ыҟаӡам, лҳәеит. Аха уаанӡа шьоукы ирыцҭақәан, лҳәеит, ажәа хаамыз иаагӡом рҳәан, мап ацәыркт, аха иҟалоз суҳәоит, лҳәеит, аԥхьаӡа акәны уааит, лҳәеит, абарҭ аҩба сзыҟаҵ. Пожалуйста, сааит, сактиоруп, нас исызбо сҟасҵоит, сҳәан, убарҭ аҩба срықәшаҳаҭхеит, ажәа ыҟаӡам абала. Аха абни сҟазшьала, сгылашьала, абни шсыдскылоз, зегьы мимикала акәын ишубоз, егьыс ажәа ыҟаӡамызт. Адирижиоргьы, аповаргьы. Ус. Амала, ашьҭахь исгәаԥхеит Каабишәи. Уи анугәаԥха, са издыруеит, арецензиа ӷәӷәаны, подвалк зегьы уара иузкын, нас арецензиа уоут, нас ауп ианугәаԥха. Мамоу, мамоу, мамоу. Абри, Вика, ибгәалашәо, ибжьазгалар сҭахуп. Ажәада умҳәеи уара, ажәада. Ажәада ухәмаруан акәтаӷьџьы аныҟоуҵоз, агогли-могли акәтаӷьџьы. Абри Зурик убас иҟаиҵон, ҳаздыруам, поварс аус имуӡацызт иахьааигаз, абарҭ инапқәа иҟарҵоз, ишыҟаиҵоз, абри убриаҟара убас иҟаиҵеит, ароль дуӡӡақәа зыхәмарыз уиаҟара ртәы рымҳәакәа, ахаҿгьы иаанхеит, аха абри ароль дунеихаан исхашҭуам. Агазеҭ «Советская Абхазиа» акәын усҟан иҟаз, подвалк уара иузкын зынӡа абри акәтаӷьџьы шыҟоуҵаз атәы. Монолог дуӡӡак уаԥхьаргьы уиаҟара умоур ҟаларын. Гәаныла ишызбоз зегьы сҟазшьа ианԥшуан. Уи ала. Сара исгәалашәоит ибзиан. Аҳәынҭқар ҟьантаз ашьҭахь, Зурик, нас уабахәмарыз аспектакль? Аҳәынҭқар, Буачиӡе итәы ҳаицыхәмаруан уареи сареи, убри сгәалашәоит. Буачиӡе итәы. Ароль ажәақәа ирацәаны ихухәмаруаз сара исгәалашәо, убри апиеса аспектакль аҿоуп. Буачиӡе итәы Хәыта Џьопуа иқәиргылаз. Насгьы «Белые флаги» ыҟан. Сара исгәалашәо, «Венера Леила» ҳәа Ранели Ешба иқәиргылаз, убра ашәа уҳәон уара. Сара Славики, нас Хагәышь Раули. Аиеи. Нас сара иҵегь исгәалашәо, «Бысцәымшәан, сан», Нодар Думбаӡе итәы. Аха уи иқәзыргылаз ақырҭуа режиссиоруп ҳәа саҟәысуан. Нели ладнокурсник. Аиеи. Зурик, ари адирижиор уалацәажәоит, абри «Аҳ Кьынтаз» аҿы акәымзи адирижиор ироль ахьухәмаруаз? Голга. Ааи. Ааи, убри раԥхьа ианалагоз иара аспектакль уара улакәын ишалагоз, усуми? Ус исзеиҭалҳәеит Нели Ешба, раԥхьаӡа уа ас даацәырҵуан, лҳәеит, аԥарда аҟнынтә, нас иԥшаауан ари алаба, адирижиор илаба, нас инапы иҟьон, аха амузыка иаҳәоз уамашәаӡа иҽеиӡамызт, нас ишьапқәа кны дықәыргон ҳәа. Ус акәызма изыҟаз? Почти уи еизааигәоуп, уи еизааигәоуп. Почти еизааигәоуп. Убас иҟоуп. «Голый король» аҿы нас ажәақәа ыҟаӡамызт. Мизансцена иҟаз, пантомима мизансцена, уаҳа акгьы ыҟаӡамызт. Нас, это, Амиран Ҭаниеи Ванчка Царгәыши, урҭ абызцәа иҟан, рольқәа нарыгӡон. Нас даажәга рҳәан, наҟ-наҟынтә санааргоз, убас ҵакыс иасит, абна иан ишәӡымкәа дшеиларҳәоз зегьы издыруан. Са издыруан, нас уи ахьымӡӷ имгара азыҳәан, сыла иамбарц азыҳәан, изжәызшәа уахь наҟ нырцә ижәны, анҭ сыкны сааргон. Сахьааргоз, сышьҭыхра абас исыҵагыланы сааргон, сшьапқәа ҵаулахьынӡа илазӡомызт, нас авелосипед сақәтәашәа абас ҟасҵон. Нас нахьхьи санааргоз нахыс аплодисмент иалагон, ажәлар ирдыруан. Напеинҟьарала сааиуан, ашьшьыҳәа асценаҿ сдыргылон, амузыка рышьҭуан. Амузыка ирышьҭуаз аан, саргьы снапы ҟьо, сшьапы ҟьо, зынӡаск сашьӡаны саамзи, исзақәыршәаӡоз. Аҵыхәан алгамҭа аан иақәсыршәа абас, иаласыршәа абас ҟасҵан, уа иаангылт амузыка. Нас уа скаҳаит асценаҿы. Нас сышьҭыхра, наҟ дыжәгы, дықәыжәга, дықәыжәга рҳәан, сықәыргылан, срыманы ицеит. Авелосипед сшьапқәа абас ҟаҵо, наҟ сгылт уи ала. Егьи аҩбатәи ааны аповар ироль. Аповар ироль уи даҽа ганк аҿы саан. Инахьхьи аганаҿы аподносгьы скын. Леван Шардановичгьы абас аганаҿы дгылан, деиларҳәон. Деиларҳәон, аха убасҟак дыржьеит, акгьы ишәӡымызт, акымзарак. Абра амедальқәа зырҭоз, абра иаԥхьа абас иаман материалк, убра медальқәак аан, егьирахь акгьы ишәӡымызт, трусик и то телесного цвета, трикогьы телесного, зынӡаск деилыхын далашәон. Амала, иҭахӡам, иуӡомызт, аха цәгьала-бызшәала Нели диҳәо дичо, агәра илыргеит, ишбзиоу, егьа, нас дақәшаҳаҭхеит. Изхысҳәаауаз, Иван Шадынович, амни, Ванчкара ааины, абра аплащ сшәуп, абра хәыҷык иаузар ҟалап, абра ихәышәҵәиаҳа, абасҟан. Уахь хәыҷык иаахәышәҵәиаҳа, уахь егьыҟаӡам, ихәырҵызшәа, амыркыдла ихәырҵызшәа ҟарҵан, егьи ааизырган, аԥырҳа ҳаидыршә, индыршә, сара сгәырӷьаҵәа, абна искызшәа ҟасҵан, аподнос инықәҵан инаск, нас даараӡа каамеҭк уамак хьык скызшәа, пату ақәҵан, абас ҟаҵаны исыманы асцена сықәҵан сцеит. Ус уи ыҟан. Нели лфантазиа. Абри уажә иаҳҳәап, аспектакль аҽазыҟаҵара цоит, уажәы аниома, ариома, ароль узалхуп, уҽазыҟауҵоит, арежиссиор аус ицууеит, ухы аус адуулоит, атеатр аҩныҵҟа ицоит абри аҽазыҟаҵара. Аха ари атеатр анҭыҵ, иаҳҳәап, аҩныҟа уцоит, амҩа уқәуп, аҩны уҟоуп. Ари ароль даара уҽалоухалахьеит, ус ами? Инаугӡараны иуҟоу, хьаас иумоуп, гәҭыхас иумоуп, уазхәыцуеит, дунеихәаԥшратә знеишьалома, егьума. Иара абри атеатр анҭыҵ иухәмарраны иҟоу ароль, иаҳҳәап, мҩакы уахьықәу, уазхәыцуама, ишԥаҟоу убри ауаҩы, иара нас абри атеатр дааҩныҵыр, иаҳҳәап, дыхәмараанӡа убри инеихаршҭны, нас уаҵәы данааилак ианациҵо, иҽазыҟаҵара аусқәа ианрыциҵо акәу, амҩа дахьықәугьы дазхәыцуа, ишԥаҟоу абри? Амаӡа хәыҷык маӡак аҵамкәа иҟам, абри исоуҳәар сҭахын. Абри ароль инаугӡо уԥсҭазаараҿы ушԥазхәыцуеи? Асцена анаҩсангьы иара уцума уԥсҭазаараҿы? Ишԥауцым? Асцена анаҩсангьы узхәыцуеит, уахьцогьы, уахьаауагьы, уи уҽазыҟауҵоит, ажәақәагьы еиҭоуҳәоит, ишԥасҳәари, абас иаҳа еиӷьума, абас амни аҵакы анагара азыҳәан ишԥанагатәу ҳәа узымхәыцыр ҟалаӡом. Амҩа уахьыҟоу, аҩны уанаҟоугьы зегь рыла ус. Уԥсҭазаароуп ус. Уҽануҭа, уҽануҭа, уҽауҭазароуп. Абжак анахь, абжак арахь ауӡом. Нели Ражденовна атеатр аҿы иҟоу дара лҳәан, Зурик дыҟоуп рҳәан дааит. Абри дызыҟаҵо мчыбжьык, лҳәеит, илҵуа аабап дзеиԥшроу, ухы ихәаԥшуа хар имам, лҳәеит. Ухы ихәаԥшуа хар имам, абри Зурик дазыҟауҵоит лҳәан, мчыбжьык амнимал асценаҿы ажәабжь, ажәеинраала, абасниа, аетиуд. Аетиуд закәу захьӡыз сыздырӡомызт, ақыҭамҿ смаази, аетиуд захьӡызгьы соуҳәеит. Егьсурҟаҵеит, илҳарбеит. Аҳа. Убарҭқәа зегьы здыруазу? Аиеи, аиеи. Нас суманы ҩныҩналахьан, Нежден, Нежден, ари даазгеит, егьит уҳәан. Нас уа ҳаштәаз Қарҭ дасын убас ауп сышҭалаз. Сара ушьҭа сзеиԥшрахазаалак, уара уоуп избзоуроу, Зурик, ушьҭа. Акыр сылшозар, шәа шәзоуп изаалсыз, уаҳа схы ахьыҩныҟа изгаӡомызт. Абри абас шәалганы шәанааи, абри атеатр аҿы, нас ара акорифеицәа аус руан, усуми? Ааи. Убарҭ шәышԥарыдыркыла? Ҳашԥарыдыркыла, цәгьала иҳахӡыӡаауан. Иааҟаҳҵоз зегьы иҳаҵарҳәон, иҳарҳәон, ҳахьтәаша, ҳахьгылаша, ҳхәы шымҩаԥаагаша, Леван Шардынович иоума, Леван Шардынович дуӡӡа ибжьы заҵәык зыԥсази, игәы иқәгылара иԥшра зегьы зыԥсази. Анна Бидовна, Миндора Зыхәԥҳа, Еҭери Коӷониа, абарҭ зегьы ҳавагыланы, ҳрываргыланы ҳдырхәмар, аус ҳдыруан, бзиак ҳзыҟаҵар ҳдырҽхәон, ицәгьазаргьы ишцәгьоу ҳарҳәон, ишыҟаҵатәызгьы ҳарҳәон. Убасҟан. Даара ибзиоуп, уи иахьа иҳагуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри даараӡа сгәы иаахәоит иахуҳәо, уи иахьа дефицитны иҟалаз ауп, атеатр аҟны убрахь ҳхынҳәыроуп. Абарҭ шәхы иашәырхәа, абарҭ итәақәоу, абра. Ҳхы иаҳархәароуп, хымԥада. Зурики сареи ҳаибадыруеижьҭеи даара акраамҭа ҵуеит. Лыхны ақырҭуа школ ҳаицҭан. Нас убра Лыхны еиҿкааны иҳаман ахор. Ахор аҿы Зурик далагылан, ашәа иҳәон. Вова Гәыблиа ҳакәашаҩ ду, ансамбль аҿы аус зуаз, убригьы убра днеиуан. Сара напхгара рысҭон. Убри иахьа уажәраанӡагьы иргәалашәоит Лыхны, нхыҵи аахыҵи ҳаицлабуан. Нели Лакоба рыцҳа дахьынхоз уаагьы еиҿкааны ирыман ахор, ҳара арахь ашкол ааигәара инхақәоз абарҭ аицлабра ҳабжьан. Нас ԥыҭрак аамҭа анца, Зурики сареи аинститут ҳаицҭалеит. Уа аԥышәарақәа бзианы иаҳҭиит ҳахҩык, Ҳазбдагь ҳгәырӷьаҵәа уажәшьҭа атеатралтә институт ҳаанахәт ҳәа, адырҩаҽны асиа хырчраны иахьааз ҳаадгылан, ҳахәаԥшит, ҳаԥхьеит, ҳаиҭаԥхьеит, сара сыжәла ааӡам. Зурик дыҟоуп, Света Дбар дыҟоуп. Сгылан акраамҭа, абри сыбжьарыжьма, мамзар исыхьи, исымырки ҳәа аҵәуара саҿын сгыланы. Нас Зурик иҳәеит, еилаҳкаап уи, бымшәан, бымшәан, иҳәан, адырҩаҽны дкылҟьаны дааит Қарҭ, Володиа Кварчели, министр, культура министрс иҳамаз, даан, иаҳаит сара сышрыдрымкылаз, аха мзызс иҟалаз, абри адекада анымҩаԥаагоз Қарҭ, ансамбль аҿы ашәа сҳәон, убра Шьышь-нани ҳашәа инасыгӡоз убри азыҳәан Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка ҳәа ахьӡ дуӡӡа санаршьеит. Сара усҟан цқьа исзеилкаауамызт уи закәыз, аха абарҭ исеилдыркааит. Бара уажәшьҭа ус рҳәон, заштампованная актриса, аинститут аҿы усс ибымеи ҳәа сарҳәон. Нас Володиа Кварчели рыцҳа ус иҳәеит, бымшәан, Вика, сара изулак ҭыԥк бзысԥшаауеит, иҳәан, ирулак ҭыԥк ԥшааны, мамоу, усҟан Гиуго ипиеса Анжела ықәшәыргылон, убри убра саанадырхәаратә еиԥш, епизод хәыҷык сырҭеит аспектакль аҿы, убраагьы сыхәмаруан, акы саҽқәан, ус ҷыгә-ҷыгә ҳашә даасит арепетициа ҳахьаҿыз, Володиа Кварчели бгәалашәо. Нас ашә ааиртын, ибыдысныҳәалоит, Вика, аҭыԥ ҳарҭеит, баанхоит аинститут аҿы, иҳәан, иааҳадныҳәалан ҳазымтәгьы астудентцәа ҳаибаргәырӷьаны. Абас саанахәеит, уи нахыс Зурики сареи Света Дбари ҳаицалгоит аинститут, адипломтә спектакль ықәиргылон ақырҭуа режиссиор Иура Какулиа ҳәа дыҟан, нас уа ара аԥсуа театр аҿгьы аусура дазааны дыҟан, хадас дыҟан. Убра ҳахәмарит, Зурикгьы ароль ду иман. Ибзианы ирыдыркылт адипломтә спектакль, ҳалганы ҳанааи, инаркны иахьа уажәраанӡа Зурик иҟазаратә мҩаҿы саргьы сагәылоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа уажәраанӡа аус еицаауеит, иара иқәҿиарақәа среигәырӷьоит, сара ак сылшозар иара деигәырӷьоит, нас уи адагьы ашәагьы еицаҳҳәон, Славик Аблоти иара сара ашәақәа ҳҳәон, адиск аҿгьы ианырҵеит Владикавказ ҳаныҟаз ҳашәақәа, иахьа уажәраанӡагьы арадиоаҿы лассы-лассы иҳаҳалоит. Абас ҳаԥсҭазаара зегьы еилаҵәаны иҟоуп Зурик иҟазаратә ԥсҭазаараҿы. Иҭабуп, Зурик, даараӡа агәабзиара нагӡаны Анцәа иуаҭәеишьаат, иҵегь ҳаицыхәмарратә еиԥш амч-алшара Анцәа иуаҭәеишьаат. Атеатр ус ара еидтәалоу, еилахәушәа еиԥш, ус сааигәаҵәҟьаны салахәымзаргьы, ус ҳанстудентыз аахысгьы арахь ҳмааиуаз, нас ианныҟәақәоз рыҭ сныҟәахьеит, егьит, анахь арахь Нхыҵ Кавказ, егьи Болгариаҟа инцоз, Швеицариаҟагьы. Амҩа ҳахьықәыз ара уажәы итәоуп аӡӷабцәагьы. Даара алаф ӷәӷәа рҳәон ҳактиорцәа. Ну, кьатеиах ааԥырҵәо аҟынӡа амҩа ҳанықәыз, егьи автобуск аҿы ма абрахь дәыӷбак аҿы. Уажә иаҳҳәап, Чынчори Рушьни еихлафаауан бааԥсыла, са исаҳахьан. Чынчор дыхҭаркуан. Чынчор дыхҭаркуан. Арҭгьы, Ҭамразаагьы дыхҭаркуан. Нас ус бааԥсыла Амиран усгьы илаф шаҟаз удыруан, Ҭаниа, егьи, шәара абарҭ шәабиԥара иаҵанакуа алаф ӷәӷәаны ирҳәон, аиумор ӷәӷәа аҟан. Убри аӡбахә ала иугәалашәо акрыҟоума, убри уалахәызма урҭ рлаф, егьи ирҳәоз? Алаф са исхырҳәаауан акәымзар. Са исхырҳәаауан акәымзар. Сара аӡәы ихысҳәаауа саазымз. Нырбеи уареи сареи ани Аблоҭи Славик ҳанигаз озвучивание ҟаҵаны ҳанаауаз, 200 грамм кәац сызны Нырбеи уатканы уиржәыз. Апоезд дәықәлеит. Апоезд дәықәлеит, ари ихы инҭалан апоезд. Кисоу, тормоз, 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 апоезд Нырбеи. Ари иқәацоит, уара, Нырбеи дыԥсуеит, сҳәеит, нас атормоз саҟәыҵ, уца уаха, уца уаха, уҭахызар уаха. Инаанкылогь, ух, гәышьа, иҳәоит, нас индәықәлак, Кисоу, Кисоу, сыԥсит, тормоз, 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 тормоз. Абас шаҳҳәоз, абас шаҳҳәоз, лафла сшьны ауатка сдыржәит. Ус общежитие ҳахьыҩназ, Амиран Ҭаниа аҩсҭаацәа зықәтәоу. Далган данаа, ҳазегьы ҳгәарӷьан егьи уа астол ҳархиеит. Иҳархиан егьи, нас зегьы ауаткақәа ржәуан егьи. Са исызӡом, са сзы ауатка ыҟоу иҟам зегьы акы акәын. Сшьа ужәуаат, абри ужәыз, иҳәан. Нас абри еиԥш аҷкәын, сҩыза бзиа, бзиа избо, сшьа ужәтәы ианиҳәа, ишԥазыржәуаз сҳәан, изжәит. Аха изжәит, аха салгеит зынӡа. Салгара. Ухәы шԥоубои, ҳәа, уара, абра акроват снаҵаиашәа сҟоуп. Акроват снаҵаиашәа сҟоуп, иҟало сыздырам. Очамчыраҟа абри анҭыҵ ахәмарра ҳаманы ҳцон, ҳашцоз акәымкәа, Света Наҷҟьебиа аӡәы ибжьы дырхон аԥсаҭа шкәакәа. Ҳанҩеи, нас, уа сыҟоуп, сышьҭышәх лҳәан, лыҩны ааигәара ҳаннеи, иаанаҳкылеит, амандаринақәа рыман дара. Селфан азын амандарина лыманы дааит. Дааины, Света, са исыҭ, Света, са исыҭ ҳәа зегь аҟан. Даагәаан, Света рызегьы ирылылԥсеит уахь. Абри Чынчор дуаҩыцқьан, азаҳаба Чынчор дахьтәаз иаҳа ирацәаны илыршәит. Рызегь Чынчор икалҭ ианылт ишьхәа. Чынчор ихь сыздыруам, ашәырк ихь сырхо. Аа, сжьы! Сжьы, сжьы ҳаҟаран! Агьыс изымҳәа. Агьыс изымҳәт рыцҳа. Сжьы, сжьы ҳаҟара далагеит Чынчор. Иухьи уара ужьы? Амандаринақәа ирылагәаны имаха-ишьаха изкьысыз рацәоуп. Убри аҟынтә Чынчор, уи нахыс ҳатеатрҿы Чынчор ижьы ҳәа иалагеит зегь. Абас рлафгьы гәырҿыхаган. Абас иҟан ҳатруппа, иҳахашҭӡом. Алаф бзиа ирбон, ирықәҿион. Урҭ рлаф аӡәгьы дызгәааӡомызт. Аеропланла ҳцон џьара. Ҳашцоз акәымкәа, Света лҳәеит, нас, заслуженный змақәаз ԥыҭҩык ыҟан, измақәамызгьы ыҟан. Абра, лҳәеит, уажә ҳҭахын ак ҳахьыргьы, лҳәеит, арҭ заслуженный ҳәа аҩыџьа хҩык рыхьӡ рҳәоит, ҳарҭ идырраҿ ҳаҟоуп. И другие. Ҳарҭ и другие, да? И другие, и другие ҳарбоит. Абар иҟалар, лҳәеит. Абри уажәы, нас, шаҟа шықәса ҵуеи аус ууеижьҭеи атеатр аҿы? Еиҳа абри уара ухы-угәаҿы иаанхаз иҟоума, ма аспектакль, ароль инаугӡахьоу, мамзар ус атеатр аԥсҭазаараҿы уара угәаҿы иаанхаз акыр ыҟоума? Уахцәажәаратә. Арольқәа зегьы иаасхәмарыз, акы ари иаҳа исҭахым, исҭахуп, ажәақәа ыҟазаргьы, иҟамзаргьы, зегь бзиа избоит, иахьагь бзиа избоит, иахьагь бзиа избоит. Ус акы сзеилыхӡом зегьы. Уҭаҳцараҿы ахәыҷқәа зеилоуқәыԥш иузеилыхӡом. Зегь бзиа избоит. Усҟак ирацәаны измам рыҟоуп, Зурик имоу ҟазшьа ҷыдак, убри иналкааны, иаҵшьны изхашҭхьоу аӡәыр ыҟазар иргәаласыршәар сҭахуп. Иҩыза аус ахьиуа ицызуа иоума, даҽакума, иагьа далкааны дышьҭыхны ихцәажәар, абри цәгьала иара игәы ҟанаҵон, игәы рбзион. Ажәак исеиҳәан ахаан исхашҭӡом. Аспектакль ықәиргылеит Миша Мархолиа «Дуель», аиҿахысра, Марк Баиджиев итәоуп абри. Ари абзиабара изкын, аҿар ирызкын, убри аҟынтә даара ақәҿиара дуӡӡаны ииуеит абри аспектакль. Оҭар Кобериӡе дааны дыхәмаруан, иугәалашәо аспектакль урысшәала ҳаицыхәмаруан, нас аԥсуа спектакль иҽалархәныгьы. Убриаҟара иҟанаҵеит, ирацәаӡаны аихаҳара ҟанаҵеит. Зурик даасыдгылан ус иҳәеит. Уи иара иҟазшьа акәын, ҵкы бзиак ушәызар бзиа ибон, иахьа ухы бзианы иуҳәозар, лымкаала иазгәеиҭон. Убас иҟазшьан, асценаҿы мацара акәӡам, аԥсҭазаараҿгьы. Даасыдгылан убас иҳәеит, Софа, иҳәеит, шьҭа Абжьааԥын бызныҟәоз еиԥш акәымкәа, иҳәеит, бхы иаҳа ишьҭыхны, иҳәеит, иаҳа бҽеиҵыхны абас бныҟәала, шьҭа ауаа зегьы бырдыруеит. Абри ахаан исхашҭуам. Ас санихәаԥш, сара сзы адунеи зегьы еиҟаран, изакәызгьы сзеилкаауамызт, аха иара убасҟак дыҟан, бзиарак узырҳәазар, убри иҵегьы еихауҳар, иҵегьы еихаҳаны ауаа ирдыруазар, ауаа рҿынӡа инеир, ари уа аҩыза ус иҟоу џьысшьон сара аҩызцәа зегьы, аха ишмаҷыз, нас наҟ-наҟ аԥышәа иҵегь инҳау ауп ицәырҵуа ианалага. Зурик имаз аҟазшьақәа измоу даара дмаҷуп. Даара дмаҷуп, дыҟаӡам. Дарбану актиору уажәы нацәыла ирықәукыргьы, уиаҟара ахыԥхьаӡара рацәамхар ҟалап, еснагь уеихаҳаны, еснагь уԥшӡаны, еснагь ухааны, ажәлар ибзианы уӡбахә рҳәо, иухцәажәозар зҭаху. Ари Анцәа иҟынтә иумоу ҟазшьоуп. Уан рыцҳа лыԥсаҭа шкәакәа хаа дыздыруан, убригьы убас дыҟан. Ари уара аҭаацәа рҟынтә иааугаз уара иуцу ҟазшьоуп. Абри уҟазшьа, уара угәыразра аԥсҭазаараҿгьы иухәоит. Ачымазарақәа усхьеит, Зурик, аха уацәынханы, уџаџаӡа иахьагьы утруппа урылагылоуп, абри уара угәаҭа, уара угәыцқьароуп зегь ҟазҵо ҳәа сара Анцәа дхасҵоит, сгәы иаанагоит, абыржәы нахысгьы гәыразыла дуқәуп, гәыразыла духылаԥшааит зегь зымчу, бзиа уаабоит, цәгьашәа сукәыхшоуп, Зурик. Иҭабуп, иҭабуп. Уаҳәшьа Софа дааукәыхшоуп, абас ҟасҵоит. Азин сышәҭозар, саргьы убас абра Софа Хандрыгә-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, абра итәоу зегьы ҳаигәырӷьоит, иахьатәи ҳаиԥылара уахьаабо, абас угәхьааган ҳаан, уҳамбеижьҭеи акыр ҵуан, иахьа улаша-лашо убра утәоуп, ҳара ҳуҿцәажәоит, акыр иаԥсоуп ҳа ҳзыҳәан. Иҭабуп, иҭабуп. Абри атеатр аҭоурых зегьы угәалауршәеит, уҩызцәа угәалауршәеит, урольқәа ртәы ҳауҳәеит. Ҳа ҳзы ҵакы ӷәӷәоуп, ари шьарда аҵанакуеит, избанзар актиор иԥсҭазаара, актиор иԥсихологиа, актиор иара асценаҿы иааирԥшуа ахаҿсахьақәа ирыҵоу амаӡа, иара иԥсҭазаараҿы уи реишьашәалара атәы абри зегьы ахьҳауҳәо кыр иаԥсоуп. Ари аҿар рзгьы акраҵанакуеит, ари аҿарацәа уаха ари телехәаԥшрала ираҳап, егьип. Аҟынтәи иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит иахьа абра уахьааиз, уахьақәшаҳаҭхаз. Сара убыс сахәаԥшуеит аԥсуа театр аҿы аспектакльқәа рацәаӡаны, ҳҳәынҭқарра иабжоуп атеатр аҭоурых, ҳҳәынҭқарра аҭоурых иабжоуп ҳаԥсуа театр аҭоурых. Уара зегьы абра итәоу, ихадароу арольқәа назыгӡахьоу, ҳтеатр ахьӡ-аԥша шьҭызххьоу реиԥш, уаргьы даараӡа краҵанакуеит, иакапануа рацәоуп уактиортә ԥсҭазаара. Сара сызхаану, сызхәаԥшхьоу рахьтә, абри иҟами аспектакль уанахәаԥшлак, зегь бзиа убоит, ирыхәмаршьаха, аҩны уаннеилак, ухаҿы ианзалак, хәыҷык аҽанараӡалак, абри узхәаԥшыз ихәмарқәаз рахьтә зегь акоуп, 10-ҩык ыҟазар, хҩык ртә иаҳа угәы иҭымҵәо инхо усшәа иҟоуп иара. Абри уара уамплуа ҳәа изышьҭоу убыс иҟоуп. Ахаан иара уаҩ игәы иҭымҵәо абасала урольқәа хашҭра рықәымкәа инхеит. Характерный роль. Ухарактерқәа, уи ус имариамзар акәхап, ус ахала иҟалаӡом уи. Уи ани абаҩхатәрагьы ыҟоуп, аха аџьабаа, аԥхӡаша, арепетициақәа, ароль аҽалагалара, аҽалахалара, урҭ зегьы ирыбзоураны Зурик Аҷанба ирольқәа ҳәа ауаа ргәалашәараҿы инхо абас ала еилыхха иаанхеит. Егьырҭ адуқәа зегь шәтәы шынхаз еиԥш, утәгьы убыс инхеит. Убри азын абри аҩыза арҿиаратә ԥсҭазаара беиа ахьымҩаԥугаз азыҳәан атеатр аҿы аҭаацәа бзиа ахьаҳзуааӡаз абра Елза дыҟоуп, аус лыцзухьеит, ателехәаԥшраҿы аус еицааухьеит Елзеи сареи. Уигьы баҩхатәра злоу лоуп, егьа аҩбатәи уԥҳа лоума, умаҳәцәа роума, умаҭацәа роума, анцәа ишиҳәара ыҟоуп. Анцәа уҳаиҭаа даҽа шәышықәса угәы бзиа, ухы бзиа. Ҭабуп ҳәа ҳҳәоит иахьатәи аиԥылара бзиа ҳәа азыҳәан. Уахьааиз, уахьҳалатәаз. Иацсҵар исҭаху абри аҳәынҭқар ҟьантаз аҿы адирижиор ироль анынаигӡоз. Сара исгәалашәоит, Зурик асцена данаақәлалак нахыс анапеинҟьара иалагон, убысҟак ажәлар ирылаҵәаны, ахәаԥшцәа ирылаҵәаны иҟан убри инаугӡаз ароль. Иахьа уажәраанӡагьы сыла ухгылоуп, Зурик. Исгәалашәоит, Қарҭ аинститут ҳанҭаз, гастроль ҳасабла Москвантә иааны иҟан театр «Современник». Урҭгьы иқәдыргылон аҳәынҭқарра ҳанҭаз, уа Табаков дыхәмаруан убри ароль. Аха Зурик ихәмаршьа сара иаҳа сгәы иаахәаны сыҟан. Убри сгәалашәоит иахьа уажәраанӡа, Зурик. Исҳәарц исҭаху. Шәыччар шәҭахума? Ари Қарҭ ҳанҭаз ауп, сан рыцҳа сыдылымаӡамызт, зегьы акы сԥас даҟаӡам, зегьы афатә бзиақәа иҟаҵақәаз акәты шьны иҵаанагьы зегьы ҟаҵаны, усҟан ачамадан афатә бзиақәа, асумка бзиа ыҟаӡам, чамадан дуӡӡак аазны абри рҭәны исылҭеит. Нас ари алитра аҟами, непрозрачный алитра ду, 10 литра. Амни азна абригьы ауатка лҳәеит, уан дукәыхшоуп лҳәеит. Уи уа сымнеиуа уажәы, уа сымнеиуа. Абри ауатка лҳәеит, уа сус зымгәо акы ааҭаларгьы лҳәеит, абра лҳәеит, адацқәа, иахьӡи ашьха адацқәа, абра иаҭаны, абра изыҟасҵан, арҭ аибзқәа рҿы уи иналго срымшьои, срымфои, уи ҟалозма? Ани ԥхасшьеит. Иагьыр ҭабҵар изгаӡом ауаса. Исҳәазар шызымгоз лдыруан. Нас еины слаҳан, са ишызбоз иааҭылган, аганахь наҟ лыргылт. Егьырҭ ачамадан ааизылган, егьи ашьҭахь сынцоз, исылҭахо уа ишҭалҵаз сымбаӡеит. Қарҭ сыннеи, сааит, шьҭа сизцәыҟаӡам, аинститут ахь ицашәа, сара шьыбжьоноуп сыннеи, апоезд сыннанага. Нас общежитие снеин, ахәқәа ҭыганы рхәы ҟасҵоит, егьи астол иқәсыз зегьы даҟасҵо, сыԥшызар, ани слитрагьы уа иҭоуп. Адацқәа амаҭқәа реиԥш. Ани, арҭ ахагаӡа идуарбар ҟалозма, срымшьоит, срымшьоит. Саалаган акарауаҭ наҟ хараӡа иганы, наҟ ихәыҵасыргылт. Уажәшьҭа уԥсы ибаӡом, уԥсы издырӡом ҳәа саалан. Арҭ анааигьы исымаз ықәҵаны ирфеит, иччеит. Уаҳагьы умаӡам ҳәа, уаҳагьы сымаӡам, уаҳагьы сымаӡам. Ани сырбар ҟалозма. Ашьҭахь, ԥыҭк анца ашьҭахь егьи Хәыта дааит, Џьопа. Уара, иҳәеит, абра ак ҳамазар бзиан, иуҭаху ари умазар, сҳәан. Ари иаажәг шәымазар, уара исымаӡам, исымазар сымҭиуа, уаҳагь сымаӡам, сҳәеит. Мамоу, акы ыҟоуп абри, иҳәеит. Иҟои, сҳәан. Амнахьы ухәыцны уԥшы, иҳәан. Идыруан, зегьы уаанӡа ибахьазар акәхарын. Нас хәыцла иаацәырган, уи ашьҭахь Амиран Ҭаниа аџьыка бзиа ибон, сан рыцҳа, аџьыкаҿы какана рацәа иаҭан иҟалҵон. Ани какана аҭан ачаиқәаҵәа ааихәон, амни какана аџьыка хьшьны, уаҳагьы иҭахӡамызт. Амни ифо, ифо, далгеит уигьы сџьыка. Исхысҳәаауа, Алиоша Ермолов. Алиоша Ермоловгьы амни аԥаҵасарагьы аан азыҳәан, всегда урҭ адухь-мухь одеколонқәагьы урҭгьы сыман. Урҭгьы дааин игәа, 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 урҭгьы зегьы ҭыган егьи. Уара, егьи сзаанхаӡом, сан саалаган, амагазин сархаз, аисны ацԥы аасхәа. Ацԥы аасхәа, хыхь, абас, хыхь аклап амами? Амни аклап аҿы ацԥы асуан. Аха ани ацха ашә ааиртыр, ацха дышнеиуаз сзымдырӡеит. Сыԥшызар, уи, а? Ацәхагьы амыхәеит. Нас сыԥшызар, анҭ зегь ҭигашәа ианызба. Нас иҟарҵеи, уи ашьҭахь даалаган, Амиран Ҭаниа ашкаф шибгаз идәылган иӷьычит. Саны сышкаф аазын. Абас аҿаасырԥаарҵон. Апосилка лзаан акәтаӷь рацәаны иҭан, акәтаӷь рацәаны иҭан, иааҭылгангьы, ну, лыхьӡ сҳәаӡом, цәгьала бзиа дызбоит, уажәы шәарччоит, аха уеизгьы исҭахӡам лыхьӡ аҳәара. Мажара аԥсаҭа шкәакәа даакылсын, ицҭаз Сериожа Сақаниа иоуп ҳәа сауп. Абни иаалгаз зегьы лпосилка ҭаҳарцәит, иаҳфеит, иаҳухт, аха абанҭ акәтаӷьқәа цәырылгоуп. Инцәырлымга, даалаган, акәтаӷьқәа хҭаз далымкьысӡеит, агәыр аԥынҵала абас, абас ҟаҵаны, икылҵәҵәаны иаанижьт. Ани акәтаӷь анкылуҵәалак акы, аҳауа иалалозаап, ибозаап, уа иахьтәоу иаҳзымдыруа. Ԥыҭк ала лара лыкәтаӷь деигӡон, ихылҵӡомызт. Уа иҭаркит, нас, иахьа илбар лҭаххан, иаацәырылган дахәаԥшзар, рызегьы ибаны иҟоуп егьырҭ. Лыкәтаӷьқәа Лнапқәа зегь ҭабахьан, акымзак там, аӡы нҭабо еиԥш. Иаразнак илдырт рыцҳа иҟазҵаз, ари Мажара уоуп, ари Серожа уоуп ҳәа рыхьӡқәа лҳәон. Абас алаф еилырхон зегьы. Амла ҳакит зны, сгәы бзиамызт, Серожа Чуаз днеит са сҿы. Ача бымаӡами, Софа, иҳәан, иаргьы дагәан, исымаӡам ача, сҳәеит, иҳамцеи, акаат, иҳәан, амла сшакуаз идыруан. Ани анапқәа ахьырӡәӡәо ачаха нас инкьакьахьалак уа иганы иқәырҵон. Ачаха иманы дааит, ибаҩжәӡа ачаха ақарҭ аарча, значит, абра, иҳәеит, ана ача, иҳәеит, сҩыза исиҭан, Софа, бааи, ача ҳфоит, иҳәеит. Уҟәыҵ, уара исҭахым ача мацара исзыфома са, бара саргьы исфоит, ибдыруа, абри сымшала ачаԥакәиақәа ифит. Са исҿеиҵоит, ҳамла сшакуаз идыруан рыцҳа, ахаан исхашҭуам. Абас рлафқәа бзиан ҳаҷкәынцәа, гәы-рзыла еиҿыртәыз лафын. Убри аҟынтә аӡәгьы дызгәааӡомызт, аӡәгьы игәы иалсӡомызт, нас уи рыманы ирылан, иҵегьы еихаҳан ирҳәон, еихаҳан ирҳәон, Хәыта уи изы дҟаимаҭын усгьы. Хәыта анысҳәа, аԥсаҭа шкәакәа, акьатеилашәа операциа сзыруан, абольница сышьҭоуп. Уччара уӡоуп, ани са операциа аныҟауҵалак иҟасҵахьоу ижәдыруеит, акьатеилашәа зынӡа уччара уӡоуп. Хәыта даакыз, бара соуп амца иган, удәылҵ ҳәа сҳәон, ддәылҵуам, иаҳагьы сирччеит. Лида Гыцба лыԥсаҭа шкәакәақәа дааин, Хәыта ддәылгеит, уи иныҟәырҵ иаҳа иаччара салагеит. Арахь сыԥсы маҷхоит, уччара уӡоуп, свежая операциа. Абас алаф еибыҳәарақәа. Даара Қарҭ иеицалгаз ахы инаркны аҵыхәанӡа уамашәа ҳаизааигәан, Зурик. Убасҟак ҳаизааигәан, ну, ҭаацәашәала ҳаишырҳәо еиԥш, еснагь узҳалар зҭахыз уаан, иацуҵар зҭахыз уаан, са исгәалашәоит. Зурик даауан, аспектакль ҳамоу, зегь раԥхьа Зурик унеи ҳәа иаҳәон. Избан, потому что ҳҽанеилаҳҳәалак иаҳшәуоума, ҳхҳәаашьоума, даҽакоума, игәаԥхо, игәамԥхо. Даара инеигәаԥхоз маҷын. Сара ус сцәыӡын, схәаҵа инаҟаҵо, ара бааи, ара бааи, нас схы арахь еигәан, арахь еигәан, арахь иҳәон. Абас ҳаицкылԥшуа, абас ҳаҟан аԥсуа театр аҿы, аԥсуа театр иркы-ирцәҳа ианыҟаз ашықәсқәа раан. Хәыҷык уажәы, нас, аамҭа даҽакуп. Гәыбӷан аӡәгьы иҭатәӡам, аамҭа даҽакуп, аццакра ҟалеит, даҽак ҟалеит, аԥсҭазаараҿы анамысқәа зегьы аԥарахь ииасит. Уара усҟан амлагьы ҳанакуаз ыҟан, аха аԥара, аԥара ҳәа аӡәгьы иҳәаӡомызт, уара. Ишәгәалашәо? Бжьымз аԥара анҳмоуаз ыҟан. Ҳатеатр ҳшыҟаз, аха зегьы акоуп, абри атеатр ахь иҳамаз гәыкала аусура абри аӡәгьы иакижьӡомызт. Абас еиҭахынҳәы, абас аамҭа бзиақәа ҟало Анцәа иҟаиҵааит, амин, амин, иҟалоит ҳәа сара гәыӷра сымоуп. Ҳара ҳашьҭахь ибзиара ҟало. Акызаҵәык иасҵар исҭаху абоуп, нас, ақыҭаҟны ҳанхон, ашкол ҳҭан, нас, шықәсыкала знык атеатр ҩеиуан. Аха уи адагьы абри Аԥсуа радио ҳәа иҟан, Алиоша Ермолов иныҟәигон, нас абри атеатр аҟны ицоз аспектакльқәа зегьы иҭарыҩуаны уазыӡырҩуан, иахьа актк уазыӡырҩуан, нас даҽа актк уазыӡырҩуан. Абри сызлымҳа, нас уажә аспектакльқәа усҟан ирацәаӡаны ихәмаруан. Урҭ рызынтәыкгьы ақыҭаҟны ирызнагомызт, аха нас радиола иршьҭуан. Нас иаҳараӡакгьы сгәалашәа, нас абри Нели аус анылуаз, нас аспектакльқәа рҟны ашәақәа рҳәогьы, нас иара убри еиԥш апередача ыҟан, аспектакль аҟынтәи ашәақәа ҳәа ирацәаӡаны, убригьы сара атеатр аҟны сааиаанӡа убарҭ радиола сазыӡырҩхьан. Иацҵар исҭаху, абра знык атеатр аҟны снеины, дара абри ашәа зҳәо знык хаҿыла избандаз ҳәа убри еиԥш агәаҳәара сыман, нас уи еиԥшгьы аҭагылазаашьа ҟалеит, нас атеатр аҟгьы аус зуеит, аха исҳәарц исҭаху уиоуп, убри аамҭазы абарҭ аспектакльқәа роума, иара Нели иҟаиҵаз, иҟалҵаз, Миша Мархолиа, Дмитри Кәыртаиа аспектакльқәа иҟалҵаз ҳәа, уи иуҳәозар, абри аԥсуа театр аҟны аренессанс ҳарымҳәози, убас иҟан. Дара, ҳара, нас, сара иасҵар исҭаху, Зурик, ҳарҭ аинститут ҳалганы ҳанааи, нас уи актиор аинститут далганы даналага, ус игәы иаанагоит, он уже народный егьи ҳәа. Ну, уи, нас уи иаразнакгьы нахьхьи аинститут аҟны улаз А, Б аҟынтә уалагароуп. Аиҳаб иоума, еиҵбы иоума, сара нас ҳа ҳҟны иара акурс аҟны иҟазоума, аусура ҳаналага, зегьы убасҟак иахьа џьа ҳцома, ҳаҟоума, рольк ҳахәмаруама, иҟашәҵои, иахьа асценаҟны ҳанцәырҵлаагьы, нас, уеилаҳәашьа, укостиум ушәу, убри зегьы дазҿлымҳан. Изхысҳәаауа, Зурик даараӡа иҭабуп. Сара убас сҳәар сҭахуп, иахьа игылоу аҿар, нас иахьа арадио ыҟоуп, ателевидение ыҟоуп, даҽа ҭагылазаашьа ыҟоуп, аха, ну, атеатр атәы уи даҽакуп. Аҿар иахьа игылоу, иахьа атеатр аҟны аус зуа, убригьы, нас, убарҭ убрахь еиԥш агәаҳәа рыманы, убри еиԥш иҟалар бзиан. Егьирахь даараӡа иҭабуп, уара уԥсуара, актиор иганахьала уаҩык иаҳасабала иулшаз рацәоуп, даараӡа иҭабуп. Иҭабуп, иҭабуп, иҭабуп. Ақыҭақәа шәанрылацәажәа, абри анаурқәа аныҟаз қыҭа ихықәу сыздыруам, аха аспектакль аҿы изаҿыз, лҳәеит Нели, убрысҟаара ауаҩы ихашҭит дахьыҟаз аспектакль. Абас асценашәа иҟан, лҳәеит, уа лампак ықәгылан, абас дҩықәлан, лҳәеит, ари ицәажәоз днеиҿатәан, аҭаҭын алампа аҿынтә дахеит, лҳәеит. Ааи, убас аҭагылазаашьа ыҟан, аха уажәы ақыҭақәа хымԥада арылалара аҭахуп, аха уажә иаҳгәалаҳаршәар, усҟан ақыҭақәа рҿы иргоз аспектакльқәа ауаа еилыркааратә иҟан. Ирзааигәан, уи даараӡа акраҵанакуеит, убри арепертуаргьы азхәыцра даараӡа иаҭахуп. Ҳара уажәы ари интернет ҳамоуп, ана џьа ҳцоит, џьа ҳаауеит, зегь ҳдыруашәа ҳгәы иаанагоит, уи азын џьара машәыршәак ҳбар, абри ацивилизациа иатәуп ҳәа асценахь ақәыргылара ҳалагоит. Уигьы ихиашам, иҟоуп, избанзар, ҳара ҳаԥсуара иахылҿиаауа, ҳара ҳаԥсуара, ишԥасҳәара, адоуҳа иаҵоу, абри ҳацәхьаҵны иҟалар ҟалаӡом, избанзар, иара успектакльқәа усҟан аҳ Кьынтазгьы аԥсуа спектакльны иҟан. Усуми? Зегьы усҟан. Ааи. Дара зегьы. Ҳәаанырцә иқәдымтә авторцәа ргозаргьы, абри зегьы аарҳәны аԥсуа автор итәеиԥш иҟалон, усуми? Ашәақәа, ажәлар ирдыруа. Убри азын абри арепертуароума, аҿари, егьыс акорифеицәа шәеизыҟазаашьа, абри зегьы ацәыӡқәа даараӡа ирацәаны иҟоуп, убрахь ҳхынҳәыроуп. Избанзар, иахьа хан ду бзиа ҳамоуп, усҟантәи аамҭазы, ишаҳдыруа еиԥш, ас еиԥш аҭагылазаашьа шәымаӡамызт, амлагьы шәакуан, ача мацарагьы шәфон, егьигьы, аха шәара шәыҩнуҵҟа шәеизыҟазаашьа, ауаҩра, абри иахьа ихьысҳан иҟалеит. Аха убри ауаҩра ҟамлар, агәыблыра ҟамлар, уи асценаҿгьы ахьшәашәара ҟалоит. Убри азын даараӡа сгәы иаахәоит иахьа убри актиорла ҳасабала имҩаԥугоз арольқәа роума, егьиума, абас инаваҟәыло иара ауаҩра шәахалацәажәоз. Избанзар, ауаҩра анаҳцәыӡ, егьирахь иҟаҳҵоз зегьы башоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы, изеиӷьаҳшьап Зурик агәабзиара, ақәҿиарақәа, даараӡа исҭахуп сара абри асцена азакәан уажә сара ишәасҳәаӡом, шәара ижәдыруеит, уажәы Москватәи атеатрқәа рҿы уннеилак, аҿаргьы хәмаруеит, аарлаҳәа иныҟәогьы дыхәмаруеит, зегьы рзы арольқәа ыҟоуп. Убас иҟалар сҭахуп даараӡа ҳаспектакльқәагьы, ҳрежиссиорцәа ҳаицәажәаны, иҳамоу зегьы пату шәықәҵаны, иҵегьы шәбаҩхатәра ахәаԥшцәа рҿынӡа инеир сҭахуп. Агәабзиара шәымазаат, иҭабуп даараӡа. Џьара, џьара, жьык, акы, акы. Кац дызмыхәаз Уазбақьа хаҵа. Уа.